Guys. Lastik man? Yan, nagbilib ako sa'yo ah. Ngayon lang kayo nakakitang ganyan tao, oh, nakadakit sa pader. Tatanggalin ko pa yung hagdanan. Ay kasi, huwag ka natawa dyan, huwag gagalaw yan. Kaya na, pinilit talaga oh. Ayan guys, bilid tayo dito. Buwis buhay yan. Buwis buhay yan guys. Tingnan nyo yung baba guys oh. Nataas yan guys. Pag nalaglag yan, basag talaga. Yan oh. Nakasalala yung buhay talaga guys. Hanggang guys, dito lang guys. Bye bye.